paras madihita saluhudna. Selamat hari Minggu. Adorang sota mulai ibadah parminggota perjolo mahita martangyang di inganatabe martangyang mahita. Amin. Tabuhay ma parminggota marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, mangulu do binaheni parsihohot na marha porsiaon. Alay anggo dihalak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang madeli hami, ujuro hapuguson tuhami, jala asa unang magopo hubayin hami, silehon-lehonmu nadinggani, ujuro pasupasum tuhami, ramo tihami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasiang anon, lehon dihami hapor siaon, asa dohot hami parjabar
di sitianon ni akka na persea di ho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tatangihon ma patik ni dibata, ima patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna. Ay hona uhumna do sogut, akka namar seneang di goarna. Dia do lapatan ni odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi, marhite-hite goarni debata, ay dinasa tarsosak dohot ditangyang, dohot dipuji-pujian do, si dohonon goarni debata. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata lahon mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata say patgogoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari dehita.
tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan para siroha na sumurong. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolon ni habangsa habadion mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masajojot huar sahihami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai. Dang huhalongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ati-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubahen hami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asi ni roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan sai asima roham dihami halak nadangolon amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan dosata. Molotung adong manangise na mardosa, adong do pangaudiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do perdengganan taringot tu dosata. Alai dadaholan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madidebata na dikijang. Amen. Mare dehita. Tabegema hatani debata epistel di mingguta sadarion imasian buku 2 Korintus bidu 4 ayat 10 tolu sahatu ayat 10 lalu dohot 2 Korintus 5 ayat sada 2 Korintus 4 ayat 10 tolu sahatu 10 lalu dohot 2 Korintus 5 ayat sada marsikat soring mahita majahasa di ayat parpudian non rapita
songonon ma hata ni debata. Alay tong do to di haporsiaoni di bagasan hami khobar tu natar surati na porsea do ahu ubahen na huhatahon hami pe na porsea do ubahen na dohot hami makatahon. Alai saluhut nai ala ni hamudo asa asi ni rohai nalam tu gadana dibahen na torop makorhon hamuliateon na sumurung bahen hasangapon ni debata. Ay hapurusuhan nami na martiki jalanan naneang porsanon ido patupahon dihami hasangapon na sumurung na lumobi hamuliaon na nasa leleng nileleng na. Rapita ayodo huboto hami dinatanggal bagas parlapia-lapian sian tanoon adong ma dihami inganan na sian debata bagas na sopinulin di tangan namian sa leleng nileleng na di Banua Gicang ido sahat na martua doaka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita. Tidakon ma haporsiautai songon na hinatidakon ni dungata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahitamandok. Au porseha di debata Jehovah ido ama parguguna so hatudosan na tumapalangi dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matatarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu Banua Toru tanom na mula mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudur di siamun di bata Jehovah hamanai pargogo na sohatu dosani di simay bana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate
au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohok dihasasani dosa dohok dihatain namandok mulak mengulus sogot daging ni halak nang mate dohok dihangeluan na sora suda. Amin. Tabegema pujian korsian inarabu diudutian nong kor ama huria.
tabegema titing namasa di huriata di minggu sadarion. Oras ma dihita sa luhuna. Ta tangihom ma titing di mingguta sadarion. Minggu tanggal 10 Juni 2024. Goreng mingguta ima minggu na paduahon dung Trinitatis. Do topik minggu di pargugui jahu bado naposona. Selinai di pargugui jahu bado naposona. Di alamat sada boy tabereng acara di perminggu pagi siang do di pertangyangan di hari Rabu do hari Kamis pertangyangan wek dohot na makubasi di minggu pagi siang do malam sadarion. Dohot di halaman 2 boy tabereng torok ninaro kebak tiap minggu di minggu nasalpu dohot petugas tupiade di minggu naroon dohot torok ni naro di pertangyangan Rabu Kamis tanggal 5 do 6 Juni 2024 nasalpu dohot napapato ningana pertangyangan uek di hari Rabu do Kamis 12 do 10 Juni 2024 tabereng mah di halaman 2 jala huriata madok moliate tuhamu amanami do inanami narade rohamuna majalo pertangyangan di bagas tabe tuhatta ma na mamasu-masu hita na palimahon na masa doho na naing pamasaon na parjulu na sorang manang natubu na di hari Selasa 21 Mei 2024 di basa-basahod di Bataro sada dana bawa di keluarga Nyamata Ronald Hutauruk inangi putri boru sinurat sian jalan pembangunan uek pitu sehat do dak danaki suang songoni nang natorasna na paduahon ruas na pidda di minggu sadarion nung ngapidda huria be keluarga Nyamata belpin tabunan inata boru sadagi do sada yanakon nasida nasian uek sia nasida pidda tu gereja HKBP Rogate resort karya pembangunan ruas na tabba molo adong do sok kamu amang do inang hupang idohami asa jongjong mahamu asa boy hutadahami ruas na tabba mulai minggu sadarion nung magabe ruas ni uret HKBP Segulon ima keluarga Nyamata Edward Normal Sitorus inangi Rakna boru marpaung do tolu yanakon nasida ros yan HKBP Jambi Resort Jambi masuk tu wek onom. Di seminar parenting di hari Sabtu 15 Juni 2024 pukul 15 WIB manang pukul tolu sore saha tu na selesai di patupa panitia tahun okumen inklusif do seminar parenting ima menaringoti taringok tu peran orang tua dalam mendidik anak dalam hal pemakaian gadget jala na parsidoho tu seminari 5 ma satu 10 ama manang na ina perwek sehalinai na parsidoho tu seminari ima 5 satu 10 ama manang na ina setiap wek PR remaja na pusobulung di hari Sabtu 15 Juni 2024 di Patu Pahuriat tado PA remaja na Pusobulung masuk pukul 10 pitu WIB manang pukul 5 botari maringanan di gedung serbaguna lantai sada domutusi sude remaja na Pusobulung ni Huriata naung marumur mulai 12 tahun tugijang asaroma madohoti PA Bajar remaja na Pusobulung di minggu sadarion pagi do siang di patupa remaja na Pusobulung do Bajar alani tuhita salhu na amanginang ruas ni huriatta tatupahi manasida marhite na manuhur Bajar naung pinarade ni akka yana kota di bagasan las niroha G pajonok mendeka edisi Juli Desember 2024 mulalok kita nanaing memesan buku pajonok manang mendekat edisi Juli sampai Desember 2024 asa tababua ma tu situa wek tabi
kupon panitia tahun ukumen inklusif 2024 distrik 10 Medan Aceh. Di patupa panitia tahun ukumen inklusif 2024 distrik 10 Medan Aceh do kupon si bagi honon tu ruas ni huria. Alani tajalo ma di bagasan las niroha sian situa wek tabi. Kunjungan tu panti asuhan Hepata dan retreat RNHKBP. Hobar tu program ni RNHKBP ima kunjungan tu panti asuhan Hepata dan retreat RNHKBP. Alani tu sudah ruas nanaeng menyumbangkan uang, alat-alat kebersihan, tongkat, deterjen, sembako, radido panitia Majalosa. J. Penerimaan perguru malua nama umur 25 tahun Tukijang. Di Huriat do pendaftaran perguru malua nama umur 25 tahun Tukijang. Alani molwadong ruas ni Huriata asa tadaptar homa tu sekretaris Surya. Dung jolo dibuan surat pengantar sian situa wek nabi. Batas pendaftaran sah tu tanggal 15 Juni 2024. Dukungan untuk jubileum 125 tahun sending pekabaran Injil HKBP. Di Patupa Huriat HKBP do jubileum 125 tahun sending pekabaran Injil HKBP. Jala di Patupa do pesta puncak di Minggu tanggal 30 Juni 2024 secara serentak di 3.700 Huria. Di Sakapi Huriat HKBP do manongos 12 halak misionaris tu Afrika. Sialani dipanggilo turuas na olo manupahi ulau ni boima tababua tu uluan ni Huriata manang tu amang padita resot. Selanjutnya bunga altar na paradihon bunga altar di minggu sadarion sian Ika Juniati Rotua Borusitopul sian W4 moliaca ema dinasida. Dopon-opon ruas ni Huriata nama ulang tahun sia tanggal satu tanggal 15 Juni 2024 gudangna 54 halak Huriata pasaton selama ulang tahun ma di Damang Deinang dohot haang na pinaribot na tongon marulang tahun di tanggal satu tanggal 15 Juni 2024 semingguan tuhatta mangaramoti tuhatta na mamasu-masu hatani dibata tu na marulang tahun unang masadi hamu martangiang madok mauliate mahamu siala seluhukna aido dipangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus na dienet sian sada Tesalonik bidu 5 ayat 10 pitu 1 ayat 10 lalu pemakaian gedung serbaguna boy ma tabereng doho aka napa radehon bunga altar tua katiki nanengro di nomor sia ruas ni Huriata na dibagasa parsahiton asa tongamang tabuan Damang Deinang asa tabuan di bagas tabi akadongata na dibagasa parsahiton asa totong di pargugoy di daun itu hatta parsahiton na sida jala pangidwata boy musehita rap marsaur memuji guar itu hatta di bagas joronon. Na berikutnya laporan keuangan ati boha adong na salah cetak manang na dang masuk lepe di laporan moladong na hurang lubi tupang iduhami tu Damang Deinang asabui ma hita makatai melalui situa wek tabi asabui di padinggan tu minggu nanengro song lima titing na masa do nanaing si pamasaon di Huriata manipa na sa mingguon tu hatta ma namangaramoti hita sa luhuna Horas. Marede mahita uhut papungupelian sada A dohol sada B.
Damene debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom jala horas ma dita salot amanginang. Saat mahita nuaing ima hatane dibata nama nungguli hita di bagasan mingguon masuk mahita tu minggu paduahon dung Trinitatis. Hatane debata tersurat di buku pada Narobi buku Sada Samuel bidualu memuka siat ayat 4 satro di ayat 10 sada. Sada Samuel pasal yang ke-8 ayat yang ke-4 hingga ayat yang ke-11. Takasma amanginang tapeut ihud hujahama di bagasan parsaurota. Di pangido Israel raja alani marluhut ma saluhut akasituan Israel manopot si Samuel tu Rama akanina nasida ma tu ibana idama nungasari matua anggoho jala aka anakmu dang diihut-ihut nasida aka dalanmu otpe papema dihami sadaraja asa ibana manguhum hami suang songon saluhut bangso parbego alai sogoni rohani si Samuel do hatana didok nasidai sailehon dihami raja sada asa ibana manguhum hami jadi martangiang ma si Samuel tu Jahoba dunginina Jahoba ma tu si Samuel tangihon ma suara ni bangsoi di saluhut na didok nasida itu ho ai dadaho audo na binolokon nasida disih asa unang be ahu raja nasida sumantu saluhut pambahenan akka nabi nahi nasida olat ni ari uju ahu man menonggihon nasida ruar sian Mesir rasi rasa sadarion saya ditadikon nasida au asa mangoloi akka debata sileban suang songoni di bain nasida nang tuho otpe tangihon ma suara nasidai asal takas di hati dakon jadi pasingoton ho tu nasida uhum ni raja nagonggom nasida sogot dungi di paltoha si Samuel ma sude hata ni Jahoba tu bangsoi akan namangido raja sian ibana jala di dokma Oddo uhum si ingoton tu raja nagungonggom hamu sogot buatona do aka anak muna jala bayanon na mangiring-ngiring huretana dot hodana asa marlojong nasida di jolo huretana ido hata ni debata di hita salut na amang dot ikainang takas mulut apayut ihut sian topik manang tema dirtupukta sadarion di minggu paduahon dung Trinitatis sadalas niroha do hita songon naposone debata songon ruas ni debata sian tonga-tonga ngoluta HP saya toktong do hita di pargogoi mandalaton nguluta siganup ari ima tema didok di pargogoi Jahoba do naposona ai buasa songoni amanginang molo tari mangrimangi di pardalan ngulutaon sude do hita hea mengadopi parukilon sudedo hita hea mengadopi hamaolon na manusai rohatai begitu susah hati kita
Delaido hita menjalahi pangurupion sian portibion. Asaboy paluon hita sian parukiloni. Mangihuton ima pikiratta. Ala nakingan ibu ha, mace borat. Sipata perdalanan ngoluta. HP dang sitong mangalehon haluaon ni. Dang adong pangurupion na dapat hita sian disih. Gari ada makorhon penyesalan panosorion di tengah-tengah ngoluta. Artinya penyesalan selalu datang terlambat. Ima nagabe manang terjadi sian tengah-tengah ngoluta songon namasa tu bangso Israel. Aha namasa di pudian nyari hombar tuhatane debata di dok hiturpukon sonang do bangso Israel diuluhon aka panguhum nang ditikisi Samuel di dok nakinya nih. Mereka bergembira. HP dung matua si Samuel di dok dison dipangido aka si tua Israel. Tu si Samuel asa dilehon nasida sada raja yang boleh memimpin kehidupan mereka di pangido. Asa mangulahun sian tonga-tonga parngulon nasida. Alai buhado mulo tabereng sian turpukon. Marsak do rohani si Samuel. Ala parukilon ni. Bulus si Samuel ujung nagabe boha dang boy terselesai on songon dia pangido bangsoi sian tonga-tonga nasida ujung nagabe mang ngalu-ngalu ma si Samuel tu Jehovah. Dia memohon kepada Tuhan asa dipargogoi Jehovah si Samuel biar sak rohanai ima domutusima turpukta di minggu paduan dung Trinitatis taka samanginang topik namandok nakingani di pargogoi Jehovah do naposona naparjolo molo olo kita di pargogoi debata unang tapangasahon pikirata. Jangan kita andalkan pikiran kita, jangan kita andalkan kekuatan kita, jangan kita andalkan kepintaran kita. Molo nengrap debata mandongani di tengah-tengah pedalan ngeluta. Molo tajaha musesian bidu walusat bidu 10 di buku sada Samuelon patuduhon masa peralihan. Buasa didok masa peralihan, masa transisi sian haportogion nimpanguhum dipa nguluon di bangsa Israel. Ima tu masa haportogion ni raja alanong matua si Samuel. Jadi ada pergantian karena umur ataupun batas usia. Jala muse dangdengkan molo didok parangeni anak ni si Samuel. On ma gabesada acuan sian tonga-tonga ni bangsoi. Dangolo mamilit anak ni Samuel sebagai pengganti secara estafet ala naboha orang denggan pangalahoni anak si Samuel. Dipangido nasida masada usul. Ima asa adong raja salak raja manguluhon nasida ima molo tajasian ayat 5 rodi ayat onom nakingane sasitong namang dot inang namang ngonjar rohana sida buasa dipangido salak raja karena mereka khawatir alana hagangguan rohani nasida tu Jehovah. Mereka tidak mengandalkan kuasa Tuhan di tengah-tengah kehidupan. Namangihut on matanda nasoporsea do nasida tu debata. Dang pos rohana sida mulo tabereng dison debata na marhuasoi songon pemimpin bangsoi. Ale mulo diingot
Ai dipilih debata do bangsa Israel. Alai sai tongdo no sida gabe ragu, kekhawatiran ujuna daga bedang mengakui behwa soni debata na adok siang tonga-tonga nasida. On ma amanginang salah situ tudo pikiran ni bangsoi. Mereka sudah salah berpikir. Yang mereka pikir karena Allah yang telah memberikan mereka hak istimewa, bahwa Allah tidak pernah meninggalkan sedetik pun on ma pikiran di nasida. Jadi molo didok raja manang jolma didok roha nasida dang Jahoba nama main sonang manang aman nasida. Ini keamanan, berarti tegal halari 360 derajat. Jadi amanginang songon halak Kristen dohita, songon siuton Kristus dohita. Salah situ tudo molo soporsea hita namar kuasa de debata. Ketika kita tidak mengakui kuasa Allah di tengah-tengah kehidupan kita, itu adalah sangat fatal kesalahan kita. Bahwa Allah telah menyertai mengurupi kita. Jadi paru kilon nata adopi di ngoluta tu ikon manungguli rohata. Ini yang pertama. Kepahitan hidup, perjalanan hidup yang kita alami. Yang pertama itu mau membangkitkan semangat kita. Bohado perdalanan ngolutaw. Asa gabe boha lam jonok. Semakin mendekat kepada Allah, jala ikon tapasahat mangoluta tu debata. Kan apa? Terbatas doa mau enang. Hagogot tahun kemampuan yang ada di tengah-tengah kita. Jadi akan masa di ngoluta ikon paingoton hita asa parjolo hita mangido gogo sian Jahoba takas nih supaya kita tetap meminta pertama sekali siapa Tuhan yang ada di tengah-tengah kehidupan kita ini. Didok unang sian purtipion. Adapun itu terbatas dan terus menerus unang mangasahon pikirat tak dohod haboy tanah kingane. Kalau ini adalah bahaya kita. Alanido umbahin di dok Tuhan Yesus di Yohanes 10:5 ayat 5 di dok. Dang tarulah hamu agiaha anggosomar mardongan au. Kamu tidak dapat berbuat apa-apa di luar aku. Boitong tabaheni ale marsyuang saluhutna sia-sia. On ma dipadu Tuhan sian tonga-tonga ngoluta. Na parjolo sian trupu onta bereng amangin. Na paduahon molo olo hita dipargogoi debata tu tonga-tonga parngolutaon. Ikon adong posni rohata mangido pangelupion. Ini harus berserah. Kalau memang Allah mau memberikan kekuatan kita, ikon adong do tapangido bahwa penyertaan Allah itu secara totalitas di tengah-tengah ngoluta. Pangidoan ni akasituan ni bangsa Israel naking ini asa unang panguhum manguluhun nasida. Mereka tidak mau. Hakim yang memimpin mereka. Ali ikon raja, salah raja mak di dok naking ini tarsonggot si Samuel membege pangidon nasida. Terkejut. Ado masuk nasidaon. Ainang pe naung matua si Samuel ima dang diabati hatuon nai ibana mengulun bangsa Israel. Bukan karena tua dia tidak dapat melakukan segala tugas pekerjaannya. Dan diuton nasida akadalanmu di dok nakiani. Jadi tarjaro roha si Samuel ma ima ibana songon sari matua pasti sudah ada kekurangan. Ada keterbatasan di bagasan ngoluna. Nang moru gogona alai nang pe sari matua ibana diula ibana do ulawan. Inilah tugas dan tanggung jawab. Songon panguhum ibana hakim. Ya. Alai dison tarjalo si Samuel do nasodenggan perang ini anakna umbahen marsak roha si Samuel dipangidon nasidai. Memang sebagai orang tua amanginang
Molo sodenggan aka ulau ni anak kota ai gabe marsak akan tua-tua. Karena itu tidak terlepas bohado pendidikan dakolan sebatas sekolah dakolan di gereja manang songo dia. Ale memang nama cerikot pendidikan secara informal di tengah-tengah keluarga mace godang do tiki ima sada tugas ta tu yana kota asa boy nasida boha ima songon pangidota unang songon anak ni si Samuelon ujung naga beboha dang tarjalo aka humaliang taringotusi. Sebenarnya bisa mengganti secara estafet dari kepemimpinan Samuel alai dipatudu ma nasida nah orang dengkan nakingen ujung dang tarjalo ni aka bangsoi marsak si Samuel ala bangso parbegu di parguru nasida mangido sadaraja nakingani marsak si Samuel ala dang porsia be nasida du Jehovah gabe raja nasida. Siapa yang tidak kecewa? Siapa yang tidak merasa lain daripada yang lain? Alenga di boto nasida Jehovah mamilit nasida haluar sian pahartoman Mesir ini dari perbudakan Mesir, tapi mereka tidak mengakui. Arsak roha si Samuel patuduhon songon dia dipangido nasidaon alai di son aha na terjadi amanginang dak pitor dialusi si Samuel pangidon nya kasih tuani bangsoi alai parjolo di pasahat si Samuel ima mamitor martangiang ibana tu Jehovah mangalu-ngaluhon arsak nirwana uhud mangido pangurupan sian Jehovah tu Jehovah do ibana mangalu-ngalu dang tu pikiranna bukan kepada kekuatannya dang tu jabatan na tiopna songon seorang panguhum manang hakim nakingin daw alai mangido ibana di bagasan tangiang patudumu dalanmu Jehovah tuau asaboy songon dia pangido ni bangsoon mangido sadar raja sian tonga-tongata ala soporsea do nasida tuhamu songon nemar huaso songon Jehovah nap mamilit nasida ima amanginang marhite molotabereng sian pambahenan si Samuelon neng manunggului hita asa pashaton tasakapi nata paru kiloni molo marsak hita songon si Samuelon taingon ma didok apostol Paulus di Huria Filipi unang holsohon hamu agiaha alai sandok paboton hamu ma tu debata pangiduan muda marhite tangyang dohot elek-elek mardongan mauleate ima di batuida. Jadi songon ima hita songon ala Kristen ikon tur debata na marhuasoi marhite tangyang taido gogo sinjata ni halak Kristen sinjata ni halak porsia ise naso mengadopi aka sude na masa paru kilon centong-tong portibio na menginang sude do hita balga mananggeleng tetap kita alami di tengah-tengah kehidupan alai ikon martangiang mendok molete dengan segala ucapan syukur yang telah diberikan oleh Tuhan radedo Jehovah mengerupi hita di aka paru kiloni. Ini satu kepercayaan kita molo tapasahat imatang yang di bagasan serep niroha. Jadi nakingeni songon ende ni ina pareri rabuate bain ma debata bain dongan milau mangula ulon bain ba ibana haposanmu sai paseret rohami dialusi muse endeni sian punguan kor ama hulehon matuhan tuho ngolukon rohaki gogoki dohot pikiraki marhobas di hadapanmu ima ikon tapasahat songon ende lapatana dangadong manangaha boy taulaho na manginang molo somardongan tangiang pasahat dirita tutonga-tonga ngulu taon Jehovah mampargogo hita. Jadi sonma asa gabe boha dengan kerendahan hati itulah Tuhan mau menerima kekurangan dan keterbatasan di bagasan ngolu nata dalat tonon iman apa duaon napa toluhon neng dohonon turpuk on
molo di pargogoi de bata do hita songo naposona ikon dia judo hita di hata ngongokta. Sudah, Tuhan tetap tidak pernah meninggalkan kita. Dia judo hita manang songon dia pe jogal rohata pikirta salelengon dang mambege hatani de bata alai dia judo hita manginang. Inilah luar biasa Allah yang berkuasa tadi. Diolo Jehovah do pangidon ni akasi tua bangsa Israeli. Molo si Samuel keberatan masak do ibana. Alai boha bege hamu ma Samuel pangidon nasidai. Karena apa? Walaupun bandel bangsa itu tidak menyembah Allah, tetapi Allah tetap mendengar pangidon ni aka si tua bangsa inaki. Didok Jehovah si Samuel aha tangihon ma suara ni bangsoi disaluhut na didok nasida tuho. Aida daho didok musek. Bukan kamu ahudo ditandinggon nasida. Sayalah yang ditinggal mereka di si ima songo sindiran na luar biasa di bayan di bata sentonga-tonga bangsoi. Asa boha asa unang be ahu raja nasida diboto dia bawa ima dia piton. Mereka minta demikian supaya bagaimana? Ketika aku menjadi penguasa di tengah-tengah kehidupan mereka, ketika aku berkuasa di tengah-tengah bangsa mereka, mereka merasa tidak bebas. Dipanggidona sidama raja na asing asa songon luat si pelebegu didok ya, supaya bagaimana mereka iri melihat bangsa lain yang bisa memimpin demikian. On masada statement na adong di rohani bangsoi. Keirian hati menjatuhkan mereka takas. Dia puli Jehovah do rohani Samuel jala dia oleh pangidoni bangsa Israel out bohado gabe tubuh pakilalaan imana kingana manginang di roha bangsoi monang nasida. Kami sudah menang dalam permintaan ini. Onma di pekalan nasida Allah telah kalah. Ai buasa di oloi di bata taringot tuson Allah di oloi di bata pangidon nasidai HP bohana terjadi sasitongna dia oleh Jehovah do pangidon nasida nama ngajar Jehovah do nasida asa boha supaya mereka terkena batu asa diingot nasida di son sakap ni Jehovah sentonga-tonga nasida ai molo dipabakit salah raja mangulo nasida dabon nama uhum tu nasida. Inilah yang dikatakan apa tadi yang dikatakan anak dan boru mereka menjadi pekerja paksa. Raja telah memimpin dan inilah yang mendorong hureta hoda nasida. Karena apa? Mereka salah pilih naga berajai. Ideolo ido nasida takas do dipatudon Jehovah marite hatana na ikon taonon nasida uhum ni rajai digunggom nasida. Ai buaton ni akar rajama yanakon nasida gabe hatoban. Jadi budak. Sinilah tidak sampai pikiran nasida nakin. Alando hamanginang. Saya dipaksa nasida pikiran asa dialus Jehovah. Asa ido nasaut sentonga-tonga nasida. Jadi ima di ayat 10 1 ayat 10 sada gabe hatoban ni raja akayanakon dohot borun di bangsa Israel. Jalon ma pajak sian nasida naum pait muse. Yang paling mengerikan lagi dang ditangihon Jehovah be molo manggangguhi nasida tu Jehovah. Ima di ayat 10 onom 10 lalu. Coba bayangkan kalau Allah sudah sempat marah apapun yang kita minta. Wah, dang ditangihon be buah kecewa do kita. Kecewa. Karena apa? Haju gulo neki ini. Mereka paksa meminta supaya Tuhan tidak ada bersama dengan mereka. Ujungnya dilehon Jehovah asa unang gabe terjebak si Samuel di son. Tapi mereka tidak tahu apa yang telah terjadi di tengah-tengah kehidupan mereka. Jadi sumonang do nasida molo marajahon Jehovah sian marajahon jelma. Ini yang mau ditunjukkan di tengah-tengah kita. Ima nasomanat dipikiri bangsa yang manginang. Maka sering kita diingatkan sebelum berbuat harus dipertimbangkan. Sebelum terlambat harus apa yang terjadi nanti di tengah-tengah kehidupan kita. Anda orang sodi pasahat pangidon naik. Jangan sempat terjadi sebagai bangsa ini yang salah pilih, yang menganggap hakim tadi menolong mereka. Ujung nagabe boa hatoban akayana konasida. Tidak seindah yang mereka bayangkan. Ima somanan dipikiri jolma.
tidak hati-hati. Molo di pangasahon pikiran nak, molo di pasangahon haboyon nak, mengatur ngoluna, dan di luas debata mengatur ngoluna. Biarlah Allah bekerja, biarlah Allah mengatur hidup kita. Ima resiko ni sada halak manang bangso manait dirinya sian jolo ni debata. Kalau kita mendahului Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini, Allah ni manginang disungguli jami tahun dohita asa unang tapaksa debata mangoloi pangidota. Jangan sekali-kali paksakan Allah untuk menjawab apa yang kita inginkan, karena itu Allah mengizinkan apa yang telah kita jalankan. Allah mengizinkan apa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Allah ni tapajonok maruhata tu debata asa taboto diana dumenggan si pangidota sian ibana dioloi debata do pangidota. Allah menjawab pemerintahan kita, lau mengajari kita asa taboto tatada para sirohado debata sian tonga-tonga ngoluta. Karena itu amanginang, gunakanlah modal di dalam kehidupan kita. Molo bisnis adong modal ekonomi parhepengota, ale modal halak na porsia, modal jolma na porsia, ima hatane debatawan. Itulah modal yang mengajari kehidupan kita. Atong Yesus na di seluruh debata naing ma taha porsiaon di bagasan nguluta iba nama panguhum na sitong. Dialah hakim yang adil dan songon na pinilit bangsoi debatama nama masuk-masuk kita. Amin. Martang yang maita mau lihat tema Tuhan di bagasan doa nami marite hatam na badiay na say toktong paingoton ngolu nami asa di tonga-tonga padalan ng ngolu nami be dia kapanggulmiton aha na masa di tonga-tonga nami unang kami marpukot sadean tu aka pikiran gogo dod hai boy nami alehodo Tuhan na mengulun kami asa boy malua kami sian parmaraan malua mahami sian parukilon atik bohape borat Tuhan porsia kami di huasumu na badiay Tuhan bain mahatam di tonga-tonga perpunguan namion gabe marparbue na denggan dot parbue na tonggi asa say toktong Tuhan ima mengajari ngulu nami boy kami marpakusadean marhaposan dia kahwasomu na badiay Tuhan kami di bagasan hagaleon kami di bagasan keterbatasan alay di pasikopho sa luhut na Tuhan songon sakap na pinasahatmu unang sayholan pangiduan nami nasaud alay lomo ni roham na saud siyan tonga-tonga ngulu nami asaboy kami martangiang di bagasan mandok mauliate dot elek-elek di tonga-tonga nguluan ala ni Tuhan pasu-pasu ma perpungon namion pasu-pasu ma Tuhan parsolon nami di perminggon sadarion di bagas joro na badiay asa gabe pasu-pasu kami saluhut na diaka perdalan ngulu nami tuak kapinopar nami unang kami salam amilit Tuhan ale homa gabe uluan nami homa gabe raja sa sitong na mengolon ngolu nami manang songon dia pe arsak manang las niroha tu homa hopa saat nami ale jahoba amanami nabasa marningot sudia kadengkan di basam ingot kami Tuhan akar ruas ni huriam na poseorap dot kami di bagasan tikion molo adong nasida di basan parukilon ho na mangapuli ho na mapargogoy di bagasan parsaiton hona pamalupon sude aka persehan sida Tuhan secara khusus dingot kami tu pe Tuhan ima sian tonga-tonga ni huriam di bagasan sadarion amanami si buaya na adong sian wik pitu madalaton kemoterapi di rumah sakit Kolombia Tuhan di bagasan parsaiton di bagasan hagaleon na Tuhan homa na si toktong mandong ini sudah para dokter mengobati mangalehon pasu-pasu asa gabe pos ni roha saluhut na Tuhan di bagasan
pengobation na lesanohon sude aka para dokter dot medis songsongoni di inanami borotobing lehon mapargogo na sida Tuhan lehon madalan asa mangido mangilang elek-elek maritetang yang nasida asa boy amanamion atop malum boy marsaur di bagasan persauran nami di permingguan manang di pertengahan week manang tu akalan na asing Tuhan de bata amanami sadarion musim marningot hami aka ruas ni huriam na marulang tahun marhite aka umur nang pinasahatmu Tuhan lehon ma las ni roha hay pason asa boy menikmati ngulu nasida di bagasan holak kodo Tuhan Jehovah de bata na setoktong mangulu nasida ima boy di pasat kami asa boy margogo kami madalaton ngulu nami siganup hari saat di bagasan tikion songsongoni diaka sude program ni huria termasuk di tahun okumene inklusif dot yang nakon nami Tuhan naposo bulung remaja sekolah minggu molotung adong pe Tuhan ulau nasida di bagasan pakoperasi nasida lau patu pahon nadenggan marhite aka pelayanan sida Tuhan homa saya toktong mempergogoi patu dudalan asagabe nasida Tuhan songoni anakon nami remaja manang naposo bulung persikolah minggu dot sude hami songon natoras ima sada dalan na mangajani nasida Tuhan asagabe anakon nami na saya toktong mabiar tuho saya mandohoti aka sude pengajaran natoras nabi asa unang gabi marsikor hami di ngolon nami siganup ari alani Tuhan ramoti ma mereka sida ganup mersada-sada mulai tema Tuhan pasu-pasu ma sude aka pakobasan nami pasu-pasu ma aka parngolon nami pasu-pasu ma papunguan namion holan mengasahon guar anak Yesus Kristus jalur matang yang elik namion mau lihat tema di Tuhan amin tapuji ma Tuhan tadi bata Mare de mahita papung upele hut papungan pelean napa dua hondo napa tuluhon